unang songon na menek roham. Lasma roham. Sogot olo di marminggu rabdohot to. Aha masyarana. Lasman no roham tu mula tu jabu. Itorlop pama indomie telur. Leo matibana. Nyopak na mga ko imu. Batuan di do marminggu inatakon. Hari minggu doho di marminggu. Asal nang iba indomie telur kan. Karena itu bagaimana kita bersuka cita. Marlas ni roha ditikion. Ala sude di sesa Tuhan Yesus dodo sata. Jala parna puna kita. Di harajau ni laus tu sido rupani. Allah berkenan kepada pertobatan orang pasi. Udok nakaningan tupunguan ina esteron. Mula-mula kita sa Jogja. Ikolam ringgas dohamu. Latih kordaniku siap inang pendetain na ali dalam hatiku hubereng maju ala memang akka ina naburu judo sorry pada naburu judo pola do ditikibor hatami Roma sude akka ama ni Esther madokon demon nama hami inang tuhuria puasa 5 hari hami itinggal honinata inna kan ngato 2 hari hami di son. Ayo patari Athena, anom mahami mulak sahak madi sana non sogot pagi rupani. Ima bayo kok kita las ni rohani nasida kunjungan tujuh Jakarta. Jala memang idoko kami do luar biasa do HKBP Jakarta. Amin. Alenang pesongon ido ko di taberna nakaningan tu so mahopi daong rohaku di Bekasi do nikur rupani. Jadi lasma rohata manginang markite mingguta sadarion. Ala di halo mohon debatado hamu mulak ni parjahati laus di si mahita totong mahita rupani maka ngolugon ngolu namar hamu baun ngolu di bagasan pertobatan asa manotong di pasu-pasu debata kita amin martangnya kita mau lihat mali Tuhan debata nungatong takas di pakulingi ho kami margite barita nauli di tonga-tonga ni parsauran nami di permingguan HKBP Yogyakarta. Laus rohami ali Tuhan sian luat nadau. Ima punguan ina Esther HKBP Perumnas 2 Bekasi. Dohot NHKBP Manyar Nasian Surabaya. Marper sauran dohot amanami inanami. Rap dohot akana posobulung remaja sikola minggu di tonga-tonga ni Huriamon. Ali Tuhan debata marhite parsauran nami marparbue mahatam huhanguluhok kami may ali Tuhan jala huhalomohok kami ma diaka hay baruon ni roha diaka pertobatan asa manotok kami pasu-pasu ommu sahat tu aka ari na mangihut pasu-pasu saluhut na ruas ni huriam na adong di HKBP Yogyakartaon di sudea ka aktivitas nasida di partikian ni nasida diragam ni aka perkarejuan ni nasida pasu-pasu aka ama songon uluan di tonga-tonga ni rumah tanggana pasu-pasu nang aka ina songon aka sori pada ina na burju di tonga-tonga ni bagasna pasu-pasu nang aka yanakon naung pinalomehommu na met-met ibur-ibur magodang na marsikola lehonon mu pisuk dohot hapistaran na mangalului parkarejuan di ekel dohot tangis nidak danak di tonga-tonga ni bagasna asiroham Tuhan asa marura tutoru marbulung tu gijang mardaka tu siamun mardaka tu hapirang maranak marboru sikop las ni rohani nasida songon las ni roha naung pinasahatmu Tuhami pasu-pasu saluhutna parhalado ni huriam pargogoy parsahalai nang sudetahen nang di aka amanami padita nang di uluan parar magogo dohot ngolu ni nasida makobasi ho di tonga-tonga ni huriamon satok kinali Tuhan pasahaton nami mapelian nami hupasahat tami ma naumuli tuado pamu di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Adorang so tapasahat piliata ujahaw kami ma songon ayat pilihan dihita
Ima na tersurat di Heber 10 ayat 1. Yesus do panau di tahun gudang labib nikmana salusa karikit kami panau nabiga nami arahon itu debata Tuhata akan aliluni matalo honang terdarat dong terdarat dong tanda nang Yesus suinalo nang najubah hati dinasalaon asamamu berkunjungan Bijakku Yesus tu hadang di tahun gudang nabir manis dosa sedikit pahami mana nabinya nabi arahon itu di mana
Kastiruhado Unisi honga Manghaumuna sonegani Atu sinungguli Holong ni roha Tibu madapot di Tuhan lain Nasumaya ando Angoluana Mangungkap dalam kelamak lain Madong-dongku diho Manugu joma Angkat magugoli Jesus Tuhan Unang bangsa diho Mangandos hata Say na adong dumangihon Tuhan Asam nadama Silas ni roha Nisipado Waktu di mata Datangnya koma peliata ale de bata amanami na di banua gijang horo haroroan ni saluhu selehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasahatami masian na nilegon mi tuhami pilihan nami tuho sa jalo may gabiwap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti aso parhasyak kami pilihanon pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami maragite hite todim asalamu tadahami godang ni silegon-legon mi tuhami asalam girgir kami madok mauliate tuho maragite hite Jesus Kristus Tuhan nami amin Dasana di leone Onero di pamataku Hosado hogogoke romu say Roma harajaunmu say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gicang legon matu kami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago aigo kamu mapasu-pasu sian Tuhan debata jala mulak mahamudi bagasan dame di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disondakon Tuhan debata mabogi tuakka damang inang dohotakka iboto nang angginami hudul majohita di bagasan hudulat tabe ala adong dope pertunjukan ima edde sian guru-guru sikola minggu tadukung ma mohon dukungan tuakka kegiatan inasida sayang giak ma mardalan doh denggan rapa menyaksikan mahita mohon dukungan mulate oras madihita saluhna
Cek satu, cek satu. Memang kecil soalnya. Coba ya.